Moien, hei sinn ech nees. Videochat Nummer 11. Ech kucken ob et funktionéiert. Ja, do ass en. Videochat Nummer 11. An et ass am Moment nach keen hei. Ass net schlëmm. Ech kucken d'Tafel. Ja, déi ass och richteg sou, dass se schéi grouss ass, dass jiddwereen alles gesäit. Riit. Voilà. An do ass schonn een, de Khaled. Moien Khaled. Moien Khaled Abatol. Héiert der mech? Funktionéiert den Toun? Klappt alles? Moie Jamal, héiert en den Toun? Gudden Owend Aron. Maan ech nach e Share op Facebook. Facebook, dat ass hei. Vläicht och den een oder aneren, deen dat interesséiert. An da fänke mer sou lues un. Schon 13 Leit, déi kucken. Voilà. An dann och nach e Post bei Twitter. Chat Nummer 11. Schon de Nummer 11, mä léiwe Jong. So. Lëtzebuergesch maan ech och nach als Stéchwuert dobäi. 14 Leit déi kucken. Ee Momentchen, si scho bei iech. Also, wien ass dann nach komm? D'Meri ass do. Moie Meri. Dat richtegt Meri oder d'Schwëster? Amadou, Moien Sera, Moien Jana, Moien. Héiert der mech? Héiert dir mech? Jo, wonnerbar. Galina, gudden Owend. Falairos Lux, gudden Owend. Amadou, Dir héiert mech also, da kann ech ufänken. 19 Leit sinn do, fänke mer lues un. Jamal, ech weisen um Schluss vum Cours d'Zäiten, ok? Zum Schluss vum Clip gesäis de all d'Zäiten. Moie Gisèle, mir héieren dech, merci. Jo, da weisen ech iech, salut Alexandre, da weisen ech iech d'Tafel. Voilà. Dat ass also haut de Cours vum 26. Mäerz 2020. Mäin Numm ass ëmmer nach Jérôme Lulling. Moien, wéi geet et? Alles an der Rei? Salut Pascal. Merci, datt der nees matmaacht. Dëse Videochat ass fir meng zwou Klasse beim INL Niveau A2-2. Haut maache mer d'Säiten 88, 89, 90, 91 an 105 aus dem Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch Niveau A2. Déi wou d'Buch net hunn, dat ass kee Problem, ech hunn alles gescannt, där gesitt dann och d'Säiten hei op der Tafel. Da fänke mer un mat der Säit 88. Dat ass nach de Schluss vum Kapitel Land a Leit. An zwar geet et do ëm d'Vakanz zu Lëtzebuerg. Bon, dat ass am Moment net grad aktuell, mee ech wollt Iech et awer weisen, well et ass eng schéi Säit. Hei Klierf, Veianen, Fiels, Beefort, Buerglënster, Buerschent, Duelem an Diddeleng. Voilà. Gudden Owend Jérôme, Moie Katja. An d'Land ass an zwee Deeler opgedeelt. Dat ass den Éislek, dat ass den Norden. An dann hutt der d'Guttland, dat ass hei dann den Zentrum plus de Süden. Ok, also dat ass eng schéi Kaart mat der Minett, Esch, Schëffleng, do wou ech elo sinn, Iechternach, d'Stad Lëtzebuerg, hei schéin d'Grenz, d'Musel, d'Sauer. Also eng flott Kaart. An dann déi nächst Säit, dat ass d'Säite 89, dat kënnt der och dann doheem maachen. Mir maachen dat elo hei net, mee ech wollt Iech et awer weisen. Moien Anano, gudden Owend alleguerten. Dat ass och ganz schéi gemaach. Liest a lauschtert d'Texter vun deenen zwee Tier, Tier. Moien Olga, Tier, dat ass de Pluriel vun. Vum Tour. Zweet Tier, pardon, duerch d'Land. Dat maache mer awer elo haut net. Der kënnt dat doheem maachen. Do hutt der d'Audiosdatei. Alexandre, firwat eng Linn tëschent Éislek a Guttland? Dat ass eng excellent Fro an ech kann déi och net beäntweren. Weess ech net. Ech kucke mol bei Wikipedia ob ech eppes do fannen, dann ass et vläicht fir d'nächste Kéier. Gudden Owend Roland. Also, Lëtzebuerg, dat ass d'Land vun de Schlässer an de Buergen. Mir hu ganz vill Buergen a Schlässer, des Forteresses a Ruinen an esou weider an déi kënnt der dann normalerweis och kucke goen, wann net grad de Coronavirus do ass. Da kënnt der hei och e flotten Tour mam Vëlo maachen laanscht d'Atertlinn. Also wéi gesot, ech hunn elo dat do net speziell preparéiert, mee ech wollt Iech déi zwou Säiten awer weisen. Salut Danilson, well dat ass, moie Nathalie, ja dat ass mat ganz vill Aarbecht verbonne fir esou Säiten opzestellen, mat Fotoen, mat Texter, Audiodatei. Also dat kënnt der roueg doheem dann, wann der d'Buch hutt, eng Kéier trainéieren. Bon, schalten ech kuerz ëm. Jo, 35 Leit déi scho kucken, villmools Merci. Also. Moien fir déi wou lo nei dobäi sinn. An Klass A22 mat där hunn ech dann elo d'Lektioun 5 ofgeschloss an da kënnt elo d'Kapitel 6. An den Titel vum Kapitel 6 ass Am Quartier. A wéi ëmmer, wann eng nei Lektioun ufänkt, soen ech menge Schüler, Gitt op déi lescht Säit vun der Lektioun, well do ass d'Grammaire. Do hu se e Résumé vun der Grammaire vun der Lektioun gemaach. An dofir weisen ech Iech elo fir d'éischt déi Säit mat der Grammaire. An dono fänke mer dann d'Lektioun un. An da kënnt och nach e klengen Exercice zum Schluss. Ok, also kucke mer eis dat un. Dat ass also Säite 105, do ass d'Grammaire. An do gesitt der hei, Moie Rita, op ee Bléck, dat ass de Sujet vun de Raumprepositiounen, Prépositions spatiales. Spatial Prepositions, dat ass zimlech komplizéiert, alt erëm eng Kéier. Ech liesen se eng Kéier vu lénks no riets, an, un, ënnert, tëschent, op, virun, iwwert, widdert, bei, niewent, dat ass dat selwecht, oder hannert. An jo, dat ass scho mol schwéier fir dat ze wëssen an ze léieren, auswenneg ze kennen. Mee da kënnt nach eng aner Schwieregkeet dobäi, an zwar musst Dir Iech ëmmer d'Fro stellen, Ass et Beweegung, Wuer, oder ass et Positioun, wou? An dat mécht d'Saach esou immens schwéier. Op de Stull leeën, um Stull leien. Op den Dësch stellen, um Dësch stoen. Un d'Mauer hänken, un der Mauer hänken. Op de Canapé setzen, déposer, um Canapé sëtzen. Donc setzen c'est s'asseoir et sëtzen c'est être assis. Moie Sarah. Also zimlech schwéiert Thema. Dann hutt der och nach D'Verb mussen, dat dréckt eng Obligatioun aus, I have to, je dois, an däerfen, eng Erlabnis, je suis autorisé, I am allowed. Net mussen, dat ass keng Obligatioun, an net däerfen, dann hutt Der keng Erlabnis, e Verbuet. Moien Domenico, alles an der Rei. An dann hu mer och nach den Infinitiv, Imperativ, Singulier, Imperativ, Pluriel, do hutt Der och hei hannen, gesitt Der, Säit 138, Säit 139, Zousazinformatiounen hannen am Buch. Dat ass also d'Grammaire vun der neier Lektioun, Kapitel 6. A virun allem dat hei, dësen Deel. Super super schwéier. Alexandre, gëtt et en Ënnerscheed an der Prononciatioun tëscht setzen a sëtzen? Ganz gutt, ganz richteg, jo et gëtt eng. Ech setze mech op de Stull, Beweegung, ech sëtzen um Stull, Positioun. Leider respektéiere vill Lëtzebuerger deen Ënnerscheed net méi. Mee et gëtt awer een. Och wann en net ëmmer systematesch respektéiert gëtt. Sou, hunn ech dat elo richteg erkläert? Moien Aisha. Wat hu mer do no? Am Quartier. Schalten ech mol erëm ëm hei zeréck bei mech. Also, wéi vill Leit sinn der elo do? 34. Villmools Merci, dass der trei bleift. Ech weess, et ass net einfach. D'Leit hunn aner Prioritéiten am Moment wéi Lëtzebuergesch ze léieren. Mee bon, muss ee dat Bescht aus der Situatioun maachen, he, iergendswéi. An esou laang wéi mer Internet hunn, Moie Marie, da probéiere mer halt iergendswéi a Kontakt ze bleiwen. Also, d'Lektioun 6, dat ass eng ganz laang Lektioun, do schaffe mer laang drun, fir mat där Matière fäerdeg ze ginn. Dat ass also keng aner Prioritéit fir den Alexandre. Alexandre, gëss de gär Lëtzebuergeschproff? Also, déi wou d'Buch hunn, dat ass Säite 90 an 91, an dat heescht Am Quartier. Da kucke mer eis dat emol un. Am Quartier, voilà, ass et riit esou. An do hutt der hei esou Textblosen, dat ass fir auszefëllen. An do hutt der e Krees, do musst der eng Nummer dra setzen. Alexandre, vläicht, majo. Ech wënschen der et, et ass super. An hei hutt der dann och eng Textblos an do och. An da musst der dann dat Richtegt ausfëllen. An hei ass den aneren Deel. Voilà, musst der alles an ausfëllen. Oder verschidde Situatiounen do mam Hond, Kanner, den Auto an esou weider. Moien Annabelle, gär geschitt. Also, Säite 90. Wat soen d'Leit um Bild? Proposéiert Sätz fir all Situatioun. Maja, da froen ech Äech elo emol, op där doter op där doter Foto, also déi dote Situatioun, wat seet déi dote Fra? Wat mengt Der? Tippt emol eppes do. Wat seet déi Fra do? Wat seet déi Fra? Si seet Moien, Aisha. Jo, Moie soen se alleguerten. Nee, wëll keen eppes proposéieren? Wat seet déi Fra do op der Foto? Si ass um Telefon. Applaus fir d'Dokteren, déi géint de Corona kämpfen. Si mécht Fotoen. Wéi ass d'Wieder haut? Moie Marie. Michèle, Jo, si mécht Fotoen, vläicht. Si telefonéiert. Jo, a wat schreiwe mer dann dohinner? Moien, wéi ass d'Wieder? Wéi ass d'Wieder? D'Wieder gëtt esou geschriwwen. Ei, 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 d'Wieder. Well d'Wieder mat ä, dat ass les mots, words. D'Wieder ouni ä ass d'Meteo. Ech sinn an der Quarantän. Jo, warscheinlech, Katja, dat seet se. An dann déi dote Situatioun, Den Här mécht d'Bréifboîte op. Wat seet en zur Fra, Ärer Meenung no? Rita, Fendi, wat maacht Dir? Ech maachen e Videochat. Jo, wat seet den Här do zu der Madame, Ärer Meenung no? Äh, keen? Hunn ech e Mail? Jo. Oder hutt Dir, ech kann dech net soen, fir wien ech Bréif schécken. D'Post ass fort, jo. Hutt Dir schonn Är Post gekuckt zum Beispill, jo. Et ass kee Bréif fir Iech dobäi, Pascal. Dobäi, et ass kee Bréif fir Iech dobäi. Moie Madame Weber, jo, iergend esou eppes an deem Stil. An dann hei maache mer nach deen dote Punkt, da geet et duer fir haut mat deem do. En Exercice. Also, wat seet den Här do zu der Madame? Michèle, Hoffentlech ass dat meng Pai. Meng Pai. Hutt Dir vill Bréiwer kritt? Jo, dat geet och. Mera, Moien. Jo, an elo an där doter Situatioun, wat seet den Här zu der Madame? Wéi al ass Äert Kand? Dir hutt e schéine Puppelchen. Moien Andrea! Si schwätzen iwwer d'Kanner. Wat méchs du haut den Owend? Wat méchs du haut den Owend, Katja? Keen Tee. Wat méchs du? Wien ass de Papp vun ärem Kand? Wien ass de Papp vun ärem Kand? Jo. Wat hutt Dir e schéint Kand! Wat hutt Dir e schéint Kand! Kand ass sächlech, da musst Der den T dobäi maachen. Wat hutt Dir e schéint Kand! Voilà. An dat selwecht kënnt der dann och hei bei dësen Situatioune maachen. Mee si hunn awer och Audiodateien. Lauschtert d'Texter a schreift déi richteg Zuel bei déi richteg Situatioun. Da maache mer dat emol. D'Kand ass d'Meedchen, ass d'Kand, ass ass d'Kand e Meedchen oder e Jong? Jo. Eng schéi Kannerkutsch, dat geet och, jo. Also, da lauschtere mer den Numero 111 an Dir musst elo soen, wat fir en Text dass dat ass. Ech kucken, ech mol alles beienaner kréien. Jo, ass alles beienaner. Wat war et fir een, den 110? Probéiere mer mol. D'Atert Linn, e flotten. Lauschtert d'Texter a schreift déi richteg Zuel bei déi richteg Situatioun. Eent. Gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg, Här Weber. Geet et dem Baxter erëm besser? E gesäit gutt aus. Jo, mir ware virun zwee Deeg beim Déierendokter. E krut e Medikament an dat schéngt gutt ze wierken. Da sinn ech awer frou. Zwee. Bon, ech mengen, dat ass do mam Hond. Da kënnt Der heihinner eent maachen. Sou. An da lauschtere mer deen nächsten. So Mathieu, wat méchs du do? Ma de François huet mech gefrot, fir seng Bréifboîte zweemol d'Woch eidel ze maachen. Hien ass 3 Wochen an der Vakanz. Ech ginn och seng Planzen netzen. Ech hat dat lescht Woch vergiess. Ech hoffen, se sinn net futti. 3. Jo, wat fir e Bild kéint dat sinn? Do vläicht? Kucke mer mol deen nächsten. Dat hei ass wierklech eng flott Géigend. Et sinn ëmmer déi selwecht Leit, déi hei spadséiere ginn an déi mat de Kanner heihinner op d'Spillplaz kommen. Et ass roueg a sécher hei. Du brauchs der wierklech keng Suergen ze maachen, hei ass nach ni eppes geschitt. Jo, mat weem schwätzt en do? Wat mengt der? Ënnen? Oder vläicht hei mat der Kutsch, well se do mat de Kanner schwätzen? Bon, kucke mer mol deen nächsten. 4. Ech muss muer op Sandweiler an d'Kontroll. Mäi Brudder ass d'lescht Kéier mat sengem Auto duerchgefall. Ech kucke léiwer eng Kéier, ob alles fonctionnéiert. Wéini waars du fir d'lescht an d'Kontroll? Voilà, dat ass dann do mam Auto. 5. Ma et kann dach net sinn, datt d'Luuchten am Trapenhaus schonn erëm net fonctionnéieren. D'lescht Woch hate mer schonn dee selwechte Misär. Et ass net flott fir am Däischteren d'Trapen erop ze goen. Ech sinn d'lescht Woch bal iwwert e puer Schong vun den Nopere gefall. Ee Gléck ass näischt geschitt. Lauschtert. Voilà, ech tippen, dass dat hei ass. Also dat war dann dësen Exercice, lauschtert den Text. An da froen se 3, mir sollen en nach eng Kéier lauschteren an dee leschte Saz vun den Texter an d'Spriechblose setzen. Bon, mär lauschteren e vläicht elo net nach eng Kéier, dat ass e bësse langweileg awer, nee, ech weess et net. Dann hutt der also hei ëmmer dee leschte Saz an dee kënnt der dann do drasetzen. Allez hop, mär lauschteren nach eng Kéier, wat soll sinn. Hutt der e schéinen Text och dobäi. Ok. Nach eng Kéier, schreift de leschte Saz vun den Texter an d'Spriechblosen. Eent. Gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg, Här Weber. Geet et dem Baxter erëm besser? E gesäit gutt aus. Jo, mir ware virun zwee Deeg beim Déierendokter. E krut e Medikament an dat schéngt gutt ze wierken. Da sinn ech awer frou. Zwee. So Mathieu, wat méchs du do? Ma de François huet mech gefrot, fir seng Bréifboîte zweemol d'Woch eidel ze maachen. Hien ass 3 Wochen an der Vakanz. Ech ginn och seng Planzen netzen. Ech hat dat lescht Woch vergiess. Ech hoffen, se sinn net futti. 3, Dat hei ass wierklech eng flott Géigend. Et sinn ëmmer déi selwecht Leit, déi hei spadséiere ginn an déi mat de Kanner heihinner op d'Spillplaz kommen. Et ass roueg a sécher hei. Du brauchs der wierklech keng Suergen ze maachen, hei ass nach ni eppes geschitt. 4, Ech muss muer op Sandweiler an d'Kontroll. Mäi Brudder ass d'lescht Kéier mat sengem Auto duerchgefall. Ech kucke léiwer eng Kéier, ob alles fonctionnéiert. Wéini waars du fir d'lescht an d'Kontroll? 5. Ma et kann dach net sinn, datt d'Luuchten am Trapenhaus schonn erëm net fonctionnéieren. D'lescht Woch hate mer schonn dee selwechte Misär. Et ass net flott fir am Däischteren d'Trapen erop ze goen. Ech sinn d'lescht Woch bal iwwert e puer Schong vun den Nopere gefall. Ee Gléck ass näischt geschitt. Lauschtert den Dialog. Voilà. An hei ass dann d'Léisung. Eent, da sinn ech awer frou. Zwee, ech hoffe se sinn net futti. 3, Hei ass nach ni eppes geschitt. 4, Wéini waars du fir d'lescht an der Kontroll? An dann zum Schluss, Ee Gléck ass näischt geschitt. Voilà. Ja, Katja huet eng Fro. Alexandre, Bréifkëscht geet net. Dach, Bréifkëscht geet och. Text Nummer 3, Si soen heihinner. Mir kënnen net hei soen. Ech gi kucken, wou war dat? Text Nummer 3. Ah, et sinn ëmmer déi selwecht Leit, déi hei spadséiere ginn an déi mat de Kanner heihin op d'Spillplaz kommen. Jo, du kanns och soen heihin. Heihin oder heihinner. Dat ass dat selwecht. Voilà. Okay. Dann hu mer. Deen Exercice gemaach. Ech kucke mol, ob der mech gesitt. Ech sinn nach ëmmer do. Dat ass kee ganz einfachen Exercice, hein. Der kënnt e jo nach eng Kéier widderhuelen am Youtube. No der Lektioun musse mir gutt léieren, jo. Wann der nach eng Fro hutt iwwert den Text, iwwert de Vocabulaire, awer net hei, nee, hei ass eng Positioun, ech sinn hei. Den Nabil ass do, salut Nabil! Nabil, wat méchs du ouni Fussball? Dat ass schued, ech hunn iergend e Programm installéiert um Computer, dat ass elo ëmmer e groussen Delay, mä dat ass eben esou. Alexandre, jo den Nabil ass do. Nabil, wéi ass et? Et geet, wat soll ech vill soen, he? Ech preparéiere mäi Cours, kucken am Internet. Ech hoffen, datt se iergendswann e Medikament fannen oder en Impfstoff, mä bon, bis dohinner musse mer waarden. Batol, Kann den Nabil doheem Fussball spillen? Ech mengen net. Nabil, spills du doheem Fussball? Ah, op der Playstation. Philibert, Ech sinn e bësse spéit drun. Dat ass kee Problem, Philibert. Michèle, Ech mengen, du bass haut net gutt gelaunt. Ech och net. Jo, ech hunn einfach deen technesche Problem. Dat ass ëmmer esou gutt gaangen a lo hunn ech eppes aneschters probéiert a lo ass dat einfach net méi synchron. Dat ass ëmmer eng Verspéidung. Ah, dat ass schwéier ze erklären. Mä Haaptsaach dir sidd nach do. Ech maache mäi Bescht. Voilà, et ass schonn Nasheed Alrim, mech och, ech och. Dann, wat kënnt als nächst? Wat hunn ech Iech do nach preparéiert? Jo, d'Lektioun 5 am Quartier, do geet et also ëm d'Wunnen an ëm Wunnengen. Moien Elie, an do froen se eis, wat fir Wunnengstyppe kennt Dir? Notéiert. Roland, ech verstinn deng Fro net, mee et ass net schlëmm. Dir kënnt schwätzen, wat d'Leit op der Foto maachen. Richteg, dat hu mer jo elo gemaach. Mee elo ass d'Fro, Wat fir Wunnengstyppe kennt Dir? Mary, E Reihenhaus, eng WG, Marie, Appartement, Mary, Studio, Batol, alles wat op der Foto ass, Eenzelhaiser, jo, wat nach, Haus, Appartement, Duplex, Studio, Appartement. Sera, Appartement, eng Yacht, Michèle, Hotel, Privathaus, Ferienhaus, jo, Weekendhaus. Maja, da weisen ech Iech elo mol, wat si am Buch do alles opgeschriwwen hunn. Dat ass dann hei do, sou, voilà, do hutt Der. Also Wunnengstypen, Appartement, Wunngemeinschaft, Hotel, Studio, Résidence, Haus, Villa. E Reihenhaus, jo e Reihenhaus steet hei elo net dobäi. Dat effektiv kéint een nach dobäi. E Schlass, Samra Novalic, dat wier eng flott Saach. E grousst Schlass, e Schlass mat zwéin s. E Schlass, voilà. Jo, mir soen och eng WG. Da kënnt Der. Kanns du och déi Artikele gi wann ech gleeft? Ja, effektiv, déi stinn net do. En Appartement, eng WG, en Hotel, e Studio, eng Residence, en Haus, eng Villa. Eng Maison mitoyenne, do soe mir och Maison mitoyenne oder mir soen e Reihenhaus. Et ass en Haus, dat an enger Rei steet. Voilà. Also dat ass d'Lektioun Nummer 6. D'nächst Woch maache mer dann WG ass Wohngemeinschaft, Alexandre. Dat sinn e puer Leit, déi do zesumme wunnen, zum Beispill Studenten. Suzanne, Wat ass eng Wohngemeinschaft? Jo, eng WG, une cohabitation, sinn e puer Leit, déi zesumme wunnen. Wunngemeinschaft, eng Wunngemeinschaft, jo dat geet och. Wohngemeinschaft ass däitsch, Wunngemeinschaft ass méi lëtzebuergesch. Stëmmt Katja, merci. Ganz populär bei Studenten. 52 Leit déi kucken, wow genial. A mir si scho 35 Minutten online. Da komme mer elo bei den Exercice. An zwar hat ech Iech jo gesot, dass dat dann d'Beweegung ass oder d'Positioun. Ëmmer erëm dee selwechte Problem. An do musst der dann dee richtegen Artikel asetzen, den, de oder wat och ëmmer. Ech hunn Iech se net all dohinner geschriwwen. Also, Numero eent. Wat setzt der bei den eent? Ja, dat ass esou schued, dass ech do elo deen Delai hunn. Dat ass scho bal 30 Sekonnen. Ech kann do elo näischt maachen, ech muss dat eng Kéier testen. Do ass en. Ah, där, ah, där, där hutt et éischter. Där hutt et éischter wéi ech selwer. Dat ass och flott. Jo, also ech geheien de Ball an d'Këscht. Dat ass effektiv D-Apostroph. Firwat? Këscht ass weiblech a geheien, dat ass e Verb, je jette, I throw the ball into the box, ech geheien de Ball an d'Këscht. An dann den Numero zwee, wat maacht der beim zwee? Batol, nee dat ass keng Säit, dat ass en Exercice deen ech selwer maachen, dat ass net am Buch. Also. Ech geheien de Ball an d'Këscht an dann den zwee, de Ball läit, ech maan e bëssen an d'Lut, de Ball läit an, jo wat kënnt dohinner? Gisèle, dach, Mary, de, Nabil, d Apostroph, de Ball läit an der Këscht. Firwat? Läit, dat ass eng Positioun, il se trouve, il est allongé, he is lying, so it's a position. A Këscht ass weiblech. De Ball läit an der Këscht. Voilà. Numero 3. 3. Wat schreift der do? Amadou Mary, ah Mary huet richteg geschriwwen. D'Fläsch steet op dem Dësch. Voilà. D'Fläsch steet op dem Dësch. Firwat? Dat ass och eng Positioun. An Dësch ass männlech. Da kann een och nach soen op dem. Moien Indira! Op dem oder um Dësch. Dat ass dat selwecht. Dach, Alexandre, dat ass dat selwecht. Op dem oder um ass dat selwecht. An dann Numero 4, Ech geheien d'Fläsch an. Oh, do ass e Feeler. Ech geheien d'Fläsch, d'Meri huet Recht, an d'Dreckskëscht. Mee et ass interessant, wann ech är Kommentarer kucken, déi sinn awer live, dat wier jo flott, well Ech gesinn d'Bild méi spéit, awer de Kommentar ass awer ëmmer nach live, also am Chat, dat ass jo dat Wichtegst. Jo, also ech geheien d'Fläsch an d'Drecks, do kënnt en s, an d'Dreckskëscht, dat ass eng Beweegung, Këscht, dat ass weiblech, dann ass et d Apostroph. Dat ass bal d'selwecht wei ech geheien de Ball an d'Këscht, ech geheien d'Fläsch an d'Dreckskëscht. Numero 5. Mary, Nee, dat ass falsch. Ech leeë mech op. Sech leeën, dat ass eng Beweegung, e Movement. Ech leeë mech op an Bett ass sächlech. Jo, Mary, ech leeë mech op d'Bett. Voilà. An dann Numero 6, dat ass dann erëm eng Positioun. Nee Gisèle, falsch. Numero 6. Ech leien op. Jo, wat sot der bei 6? Gisèle seet dem. Wat soen déi aner? Dach, dem, dach. Jo, d'Mary huet Recht. Ech leien op dem Bett. 6 ass op dem oder um Bett. Well Bett ass sächlech an ech leien, dat ass être allongé, dat ass also eng Positioun. Da weisen ech Iech d'Léisung. Also, ech geien de Ball an d'Këscht, Mouvement féminin, de Ball läit an der Këscht, Position féminin, d'Fläsch steet op dem Dësch, Position, Dësch ass masculin, ech geheien d'Fläsch an d'Dreckskëscht mat s, Mouvement, Beweegung, geheien, jeter, to throw, a Këscht ass ëmmer nach weiblech. Ech leeë mech op d'Bett, Beweegung, Bett ass sächlech, ech leien op dem Bett, Positioun, sächlech, oder ech leien um Bett. Voilà! Hutt Dir eng Fro? Khaled schreift fir schwéier. De Pascal seet sächlech, jo e Bett, e Bett ass neutre, jo e schéint Bett, un joli lit, a nice bed. Jo Khaled, dat ass schwéier, dat ass elo déi éischte Kéier wou mer dat maachen. Mer maachen dat dann an där Lektioun ëmmer nees, ëmmer erëm widderhuelen. Ech weess, dat ass absolut keen einfacht Thema a mir widderhuelen dat dann ëmmer erëm am Laf vum Videochat. Et sinn och aner Enseignanten, déi hunn. Barthol, Ech hunn net vill verstanen. Jo. Dat deet mer leed. Batol, du muss ënnerscheeden tëschent Mouvement a Position. Mouvement, Beweegung, Position. Pascal huet och net vill verstan. Ech maan et nach eng Kéier. Mir widderhuelen dat e puer mol. Da Vendée ass net, ass et méiglech? Ech verstinn déi Fro net Marie. Wou bass du Tessy? Ass net do. Mee mir maachen dat nach eng Kéier. Mir maachen dat elo déi ganz Lektioun 6 ëmmer erëm, ëmmer erëm. An ech ginn Iech och Exercicer op Learning Apps, also exercice.lu, fir dat ze trainéieren. Dat nennt ee Préposition spatiale, spatial prepositions, Raumprepositionen am Däitschen. Ok? Mir maachen dat nach eng Kéier. Ëmmer, ëmmer nees. Dat ass den Haaptsujet vun der Lektioun 6. Wéi gesot, wann der de Clip nach eng Kéier kuckt, kuckt Äech den Ufank un, d'Grammaire, Säit 105 am Buch, déi ass ganz wichteg. An dann, Michèle wëll 3 Kéier den d'Audiodatei 3 Kéiere, 3 mol, zweemol. Der kënnt de Clip jo nach eng Kéier kucken. Wat iwwregens interessant ass, dee Clip wou d'Tessy war, deen ass scho 700 mol gekuckt ginn. 700 mol, geckeg. Mee déi aner Clippen, déi leien all sou ëm 300 mol, wou d'Leit kucke ginn. Villmools Merci. Ech probéieren och nach aner Methoden, zum Beispill mat Zoom. Do ass e Buch Regel. Jo, dat ass eng Regel an déi steet am Buch, Säite 105. Voilà, da kommen ech nach op, jo, richteg, Säite 105. Da kommen ech nach op de Cours vu gëschter zeréck. Do waren och puer Froen. An zwar gouf ech gefrot, Wou ass d'Place d'Armes? Ech hat Iech dat jo gewisen. Do ass d'Place d'Armes, déi gëtt och nach Plëss genannt. An do ass de Knuedler. An ech mengen, et war den Anano Fred. Wéini kënnt d'Tessy? Ech weess et net. Dat decidéiert d'Tessy selwer. Jo, also hei ass d'Plëss, de Cercle, an hei ass d'Place Guillaume oder am Lëtzebuergeschen nenne mir dat Knuedler. An do huet den Alexandre, mengen ech, huet mech gefrot, wouhier kënnt dat Wuert Knuedler? An ech sot, dat kënnt vun de Mënschen, kuck, déi hunn do E Knuet, un nœud. Moie King Tulip, wéi geet et? Excellent. E Knuet, an dat gëtt da Knuedler. Gudden Owend mäi Schoulmeeschter, mäi Schoulmeeschter, net meng, mäi Schoulmeeschter. Sou. Ass dat elo kloer, Alexandre? Wat maachen d'Leit op der Plëss? Jo, do ass eng Terrass, do si Restauranten. Gär geschitt, Alexandre. An da komme mer schonn op de Schluss, komme mer schonn zum Schluss vun dëser Emissioun. Ech ginn ëmmer nach gefrot, wéi kann een de YouTube Chat live matmaachen. Do hutt der hei riets Top Chat an da kënnt der hei do antippen den Text. An da sinn der och déi froe mech, hey ech wëll de Video nach eng Kéier kucke mam Chat. Da musst der hei riets uklicken Live Chat Replay, all messages are visible. Da kommen se nach eng Kéier alleguer. Voilà. An da gouf ech och gefrot, jo ech wëll et um Handy kucken, wéi geet dat um Handy? Hei, do brauchs de just Live Chat ze klicken, Live Chat, da kanns de och um Handy kucken an da kanns de hei déi do Optioun klicken an da kanns de och do Live Chat Replay, all messages are visible. Nabil, um Knuedler ass zweemol pro Woch de Maart, richteg? Awer am Moment net, am Moment ass guer näischt. Jo, dann hunn ech och eng Fro fir iech, Wëllt dir eemol am Videochat matmaachen? Da schéckt mer är E-Mail-Adress a mir testen dat via FaceTime oder via Facebook. Da kënnt der live hei mat mär schwätzen. Audio oder Video. Oder déi zwee, Audio a Video, dat ass wéi der wëllt. Ok. Wichteg Linken um Internet fir Lëtzebuergesch ze léieren, bonjour.lu, exercice.lu, quizlet.com slash subject Lëtzebuergesch, lod.lu, de lëtzebuergesche Wikipedia. Hei si meng Kontaktadressen, luxdico@gmail.com, facebook.lu slash lulling, twitter.com slash jeromelulling, youtube.com slash luxdico. Merci datt der sou gutt matgemaach hutt. All meng Videochatte sinn hei. youtube.com slash luxdico slash videos An hei sinn d'Auerzäiten, Méindes, Dënschdes, Mëttwochs, Donneschdes, Freides. An hei ass och den Niveau fir de Jalil, deen hat dat jo gefrot. A moar ass Niveau B2 um hallwer 8. Net um 8 Auer, mee um hallwer 8. An dann Samschdes a Sonndes maan ech Atelier, Workshop, iergend en Thema, iergend eppes wat iech interesséiert, vläicht mat Exercicer oder sou. Also net mam Buch, da schaffen ech net mam Buch. Voilà. Huet nach een eng Fro, wann ech gelift? Keng Fro? Indira seet muchas gracias. Nee, villmools Merci, seet d'Meiri. Merci a bis muer um hallwer 8. B2, Amadou, jo. Sidd Dir elo enttäuscht? Sidd Dir elo enttäuscht? Firwat een eng? Huet een, een c'est quelqu'un, eng, une question? Est-ce que quelqu'un a une question? Gëtt et en Ënnerscheed tëschent Atelier a Workshop? Nee, ech hunn dat just eng Kéier Atelier an eng Kéier Workshop genannt, well net alles an eng Rei geet. Mee et ass dat selwecht. Nee, merci, villmools merci, gär geschitt, gär geschitt. Sidd Dir elo enttäuscht? Jo, de Problem ass eben, dat hei ass Niveau A22 an dat ass méi komplizéiert. Keng Fro, alles kloer. Sarah, villmools Merci. Nabil, Merci a ganz gudden a schéinen Owend. Merci gläichfalls, Nabil. Erkläert eis e Bild vum Buch. Ok Bartol, maan ech nächst Kéier. Au revoir Pascal, Merci villmools. Gär geschitt. Indira, villmools Merci. Keng Questioun, keng Fro. Una pregunta? Galina, Merci a bis muer. Schlof gutt. Du och. Faleiros Lux, Merci, bis muer. Au revoir, merci. Philibert, Wat fir en Thema méchs du muer? Muer ass Conversatioun. Ech sichen nach eppes eraus. Eppes zum Thema Aktualitéit. Also net Buch, ouni Buch. Schéinen Owend nach. Merci Äddi. Bis muer um 19 Auer 30. Dir sidd déi Bescht. Passt op Äech op, he. Dat ass net einfach dat do. Allez, Nuecht Äddi, au revoir. Ah, Danilson freet, Kënnt Dir dës Lektioun schécken? Jo, iwwer Edmodo. Oder schéck mir en E-Mail an da schécken ech der et. Gutt Laun, Jo, ech probéieren. Batol, Kënnt Dir de Weekend e Bild vum Buch erklären? Jo, Batol, so mer wat fir e Bild. Bis muer hoffentlech. Ech hoffen och, he. Dir sidd déi Bescht. Au revoir. Nuecht. Äddi an Nuecht. A gutt Nuecht, jo.